Yak pura mama. Bapre. Mayo, buphang joljakmani, printer machine ta tangdi hinjakmani iko. Oma, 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 le suka. Kisip rok bai bunani phaikhe. Oma, ta khe tang sidi hinwi ma rwkha ta. Paithago, paithak khe tang sidi hinwi. Ris rwnai, papuri, papuri. Kun se manas khaimaliya. O, chabi rok bai ya baba. Mane kun se mana ma khaya hai ta. Bono. Bapure, kun se mana ma khai tiya. Tamo, ha? Tamo. Chair chur se twi hai kinale buna baga stool o. Ei, nukha baba ni yak da ang kuno bo. Bin bwsak pathor hai, aswk ang se bwsak sajagwi tong bono buna naikhe. Ani si yak jing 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 10 minute sin to nokhna le tini. Papa, tam khaisa no?